loŋ ko a wuluwulu kumoo fanaŋ siyaata. Fo lawyer Ousainou Darboe moo ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ bo Ɲaani Dooboo, doolu be a fo la a bota Bansang. I ye lawyer Ousainou Darboe loŋ ne baŋ? Lawyer Ousainou Darboe, wo te nte loŋ ti ko. I niŋ moo meŋ wuluuta, wo lonta wo to. N si a fo noo ko n mu konotoolu le faa kiliŋo ti. Lawyer Ousainou Darboe baamaa, wo mu Arfandiŋ kundaa le ti. Bayiri buŋ saba le be Dooboo jaŋ, ntelu la Daabo kundaa. Dooboo keemoo dindoo, i ko wo le Sirifu kundaa. A ye nomoɲoo meŋ taa Badibu Kerewa le Sirifu kundaa, wo la lasiloolu, i ka a fo wolu le Sirifu kundaa. A kotoo diŋo, wo le mu Arfandiŋ ti, i ka a fo wolu le ko Arfandiŋ kundaa, wolu le mu ntelu ti. Aniŋ Lawyer Darboe baamaa wuluuta daamiŋ. Ntelu le mu Arfandiŋ kundaa ti. Nte niŋ Lawyer Darboe loŋ kuu te jee. N kotoo le mu. Bari n na jonkundankoo loŋ, bari n na aadoo ye wo le dii. Keediŋo le ka ke foroo ti, musundiŋo ye ke jonkundankoo ti. Bari hani n na kulliyo le, a ka loo le ɲiniŋ, a ye a laa kunto, a ye a naati, a ye naa a landi n na kulli dulaa. Niŋ mennu ko Kambiya diŋ nte, wolu maŋ a loŋ meŋ be keeriŋ. Meŋ fanaŋ ko Dooboo diŋ nte, wo maŋ a loŋ meŋ be keeriŋ. Ŋa a loŋ de, ŋa wo loŋ de, Lawyer Darboe, a loo le maŋ jaŋa, a jaatoo maŋ wara wo jamaanoo la. A faamaa, Abdoulaye Darboe, i bota jaŋ ne ka taa Saraliyoŋ. Bota jaŋ miŋ to? I bota Dooboo jaŋ ne ka taa taalibeyaa taamoo la. Bari wo jamaanoo la taalibendiŋo meŋ ka kitaabu kunewo duni, wo maŋ ke dindiŋo ti de. I taata Saraliyoŋ, Ala la kiitoo kaŋ, a faamaa banta a bulu jee. I ye a sayindi naŋ, a jaatiyo le moo laa a kaŋ, i ye a sayindi naŋ. Wo sayindiri dulaa bariŋ konotoo faŋo be wo to le, wo le Alhaji Arfandiŋ Daabo ti. Meŋ faatuta Serunkoo jaŋ. Wo be wo sayindiri moolu kono naŋ. I ye a naati, i ye a samba a fandiŋ maa ye Bansaŋ, a ka meŋ direesi ko a faamaa mu wo le ti. Bayiri niŋ kuma a ye wo le fahamu baake mooyaa kono, a faa faŋo ti. Wala na wo buuɲaa kamma, a ka a fo ko Useni Nunkunda Daabo. Bari Abdullahi Daabo wo le ye a wuluu Dooboo jaŋ. Dooboo keemoo mumuriŋ konoto le mu. Nte mumuriŋ konoto ye a soto a ye daamiŋ, Useni le siyaata nte ti, kaatu Useni le siyaata nte ti. A ye Useni le foloo wuluuta nte ɲaa. Dooboo keemoo i ka meŋ fo biriŋ a ye saatewo ɲiŋ loo, a la kulli labaŋ, Useni Daabo Mama Konoto, Foodee Daabo. Wo te bii ti de. I ka wo loŋ. Niŋ meŋ ko Doobonka te, wo be filiriŋ kuwo kono. Aduŋ niŋ meŋ fanaŋ ka a fo ko i ye mansayaa danka le, wo te tooɲaa ti. Meŋ yo buka a kooma danka, fo mansayaa te kallankeyaa la. Tooɲaa te wo ti. Ala le be a sindi peresidaŋyaa siiraŋ kaŋ. Bari niŋ a maŋ ke peresidaŋyaa siiraŋ ti, mansayaa jumaa le be keeriŋ Lawyer Daabo maŋ daa meŋ ma? A te keeriŋ. Wo le mu moolu la kumoo le ti, mennu ka tara hakiloo le jakasindi la. Nte daa mu musudiŋo niŋ keediŋo le ti. Aduŋ hadamayaa le be n teema. Dooboo diŋo le. A faa wuluuta jaŋ ne, a baa wuluuta jaŋ ne. I ka meŋ fo, wo la jamaanoo la, ka alamani musoo dii n dammaŋ la, a foloota Useni naa le la. A Jabbaaroo la. I ye a dii a faamaa la alamani musoo la. A maŋ a ɲiniŋ. Wo le mu Useni baamaa. Wo le mu Useni baamaa ti. Wo bee bota ɲiŋ saatewo to jaŋ. Bee wuluuta ɲiŋ saatewo kono. Wo Useni Daabo faamaa wuluuta ko, wo baamaa wuluuta koridaa meŋ kono, a faa ye a wuluu koridaa meŋ kono, wo buŋo Arfandi Newoloo, hani bii a la buŋo be looriŋ. Wo buŋo ɲiŋ be looriŋ. Wo le be looriŋ hani bii. Wo le mu Arfandi na buŋo ti, ɲiŋ doo mu Dooboo keemoo la buŋo ti. Wo mu a mumu kewo la buŋo ti. A baalaa mu Arfandi Kundaa ti, a faalaa mu Foodee Kundaa ti. Ŋa kuwolu talaa teŋ. Foodee Kundaa, wo le mu alifaa ti. Komi hadamayaa wo le faŋo. Niŋ i ye a moyi Foodeewo, Foodee Kundaa, wo le mu n na alifaa dulaa. Sirifu Kundaa, wo mu a la sirifu musoo diŋo le ti. Hani siniŋ kewolu kili wo le ɲaa, Sirifu Kundaa buŋ. Arfandi Kundaa, wolu le mu ntelu ti. Lawyer Daabo baamaa bota ntelu le la koridaa kono. Hani bii wo koridaa be looriŋ. Aduŋ hani bii a baamaa wo Mama Konoto la buŋo be looriŋ. A faamaa Mumu Konoto la buŋo be looriŋ. Ntelu bee taalu be looriŋ. Moolu faliŋ. Saayiŋ wo Lawyer Useni Daabo, saayiŋ a la wuluwo ɲiŋ, woto a la sabatiroo ɲiŋ, a sunta ɲaadii le Bansaŋ saatewo kono, fo moolu ka a fo ko Lawyer Daabo bota Bansaŋ? Wo tumoo jamaanoo la tubaabu karaŋo maŋ wara, jaŋ moolu maŋ lafi tubaabu karaŋ na. Useni be tubaabu karaŋ ke la tembe meŋ, jaŋ moolu maŋ lafi tubaabu karaŋ na. Baa Numoo bota jaŋ ne a taata sii Bansaŋ, Ala ye a sindi Bansaŋ. A be siiriŋ Bansaŋ, fanniŋ ne mu, a karanta wo le bulu, a wo le loŋ, a la kuwo bee loŋ a bulu. I maŋ a je wo buuɲaa niŋ horomoo kamma, a ka wo le ke a faa ti, a faa faŋo bula. Bari a maŋ ke kuu kanti de, buuɲaa doroŋ ne mu. A mita numu kundaa Dabo faŋo maŋ ke a wuluu faa ti. Hani, wo mu a fandindi le ti. Wo mu a fandindi. A faamaa i ka a fo a la Abdullahi Dabo. Ntelu moo loŋ de. Wo niŋ Useni bi taa Saraliyoŋ temeŋ meŋ, nte te Babullahi bondi noo la moolu kono de. Useni naariŋo loŋ, nte ye a loŋ. A ye karaŋ muŋ kumaasi jee, a naata continuer. Bari a baabaa be laariŋ Saraliyoŋ. Useni wuluu faa faŋ. A be laariŋ Saraliyoŋ. Ala ye a miŋ joo dooyaa wo la. Bari luŋ meŋ a be taa temeŋ meŋ, Useni le ka a la kunawo dundi. A wata dindinte de. A minta Useni a ye numu kundaa loŋ a faa ti. A wo le loŋ, a wo le dali. A la karaŋo bee ke wo le bulu, a la ɲaafanoo bee ke wo le bulu, a la kuwo bee ke wo le bulu. Wo le na wo buuɲaa niŋ horomoo, a ka wo laa a kaŋ, a ye a fo a faŋo bulu. A woto a si jere, n si a fo noo, ite niŋ a la Useni Dabo la wuloo be ɲaadii le? A ko nte daa musudiŋo niŋ keediŋo le. Hari bii feŋ faŋo, n bota Suruwaalu le yaa. Bari Suruwaa keebaa loota a ye n juubee, a ko n ɲe ko, ite niŋ Looyaa Dabo bota muŋ ne? N ko a ye muŋ ne keta? A ko n ɲe i naamuliyaata le. N ko a ye n sanaŋo maa loŋ. Haa, bii, n daweni. Wasu kooma n daweni. Ŋa laa wo le to kunuŋ. I la alimaamoo, a ye a dii musu fula le biti jee. N taata wo le kulli, maaɲoo bitoo to jee. Bari Suruwaa keebaa ye n je juri, a ye n je le doroŋ teŋ, jaamaŋo to. N funtita, a ko n ɲe ko, ite niŋ Looyaa Dabo bota muŋ ne? Janniŋ n be a jaabi la, n ko a ye muŋ ne keta? A ko n ɲe ko, i naamuliyaata le, Dengilee luŋo to. N ko a ye haa, n ko a ye n bii kimaa diŋo le mu. A ko n ɲe bari ite niŋ a daa ɲaamuliyaata le. Doo fanaŋ ye a fo, doo ye a fo. A woto saayiŋ ite ye muŋ ne soto, i be nuŋ fo la moolu ye mennu ka a fo ko, Looyaa Dabo maŋ bo Ɲaani Dooboo saatoo kono? Wolu be kuma kenseŋ fo la wo to. Ay, Useni ye a loŋ ko ate bota jaŋ. Moolu duŋ ye a loŋ Useni wuluuta jaŋ. Aniŋ bari yo ko, ye a loŋ i be kuma kenseŋ fo la aniŋ politiki kumoo. A wuluuta bendiŋ jaŋ. A maŋ le Bansalloo de. A si muru wo to fanaŋ to le. Bari mee Bansalloo, wo niŋ ntelu buŋ kewo, nte mama kewo, faa kiliŋ. Keebaa meŋ nte faa wuluu, aniŋ mee Bansalloo, wo noo denta faa kiliŋ. Wo le jumaa ti? Bakari Dabo. Wo fanaŋ foloota jaŋ. Wo fanaŋ, niŋ i ye a je i taata saatee loo, i ye a loŋ dindiŋ buka saatee loo noo. Saatoo fanaŋ niŋ a la loo diyaa. Dindiŋ buka saatee loo. Kabandiŋo le taata, a ye jee loo. Si, si, si.